Znači, prijatelji je ljudima, oni Emile, oni pevaju za Dejana i ima cijelu pjesmu za Svaneta, za kuma pa će da opeva i ne znamo mislime kasnile voda. Znači, ja sam vidjeti šešan, samo od njega da mi zove da osmato zato koji sam ja opeo, ne pamet, kao što Sanja opevaju. Završite Božko predko poželje. Ajde, uđe! Nešto da igrajte. I prelazite nam na naša koleginica. Kažu koleginica, ovdje.